Lakini bono nchiatenentigwe ase engencho embura eye yarenge gotokera ase. Ntoche tochitware, nintagete tobange ninche national vice chairman Kenya engima. Lakini ase engencho baba Raila Amolo Odinga nkogenda are eye, nainche natebire nkorwanera ande obo party leader bwa ODM. Kwani intwe abagusii nomorero twarigete? Igo entagete tominyokanie nomonto okorokwa Oparanya na Joe Ekiagera lasima mbabue. Nari nanyore etiketi eyio ya ODM Nyasae kawancha 2032 naye nabo tokorwanera bono nabo tokominyoka nabo Gachagua nonde bwensi tokoumberana nere. Gose bono? Egento eke chingaki lasima naye otenene o make sure ng'a kwabarire. Igo ntagete mbasabe. Kera oyomo oino especially korwa nkaga ekiagera kinde national vice chairman ntagete gaki moregister ekero mogocha goaka chikura chia polling station rwanerere ebirogo biria naende mobere ororo torosie etimu enkong'u ya ODM nari bono nari torasikwe yaani nonye Ruto agotorora akore ng'a abanto aba mbagerete ki mbaramo. Tari na bono, ntobwati omopiesi nonya oyomo bweka, omosiesi nonya oyomo bweka tobwate gose. Igo abanto baminto lasima tobwatane tobarwe, totige obochinga obwo obosinyo obosinyo abanto baito babwate, tonyare kogenderera gochia motwe. Nachire konyora wananchi mbari babe. Na abarai bachorire baria banto kiabo. Igo igo aye banga bagosomana omokungu aiga mwensi morosi ekiama ase ebunge na mobasi as a whole naboigo ne chiward chiconstituency chire gusii ntobwate abarai bande baranyare gotoraa boronge. Abanto baminto ng'anchire gokora exercise eye. Nyacheki. Nkamoseri, nkabeka oyomo korwa iga iga Sameta. Oyo Sameta okinire chibesa chiri korwa milioni arobaini na saba mpaka milioni mia mbili. Ng'a chibesa chiria chiarenge gosoa emebuko y'abanto karibu milioni mia moja hamsini na tatu chiarenge gosoa araria. Mbono chinyagitari na abanyagitari bagomete, lakini nabaete mpaka rero. Lasima bairane Nyagetari ba abinto biabo onye nemeshahara yabo nkobaakana tore, lakini onye mbari gokora gasi, ntwakane abanto batari gokora egasi? Yaya. Goika mambia we are serious, lasima baire bairane Nyagetari baso ba barwarie abanto baito. Mbarenga ntarakwana, mwaigwa omonto gete mosaidia omonene mong'ina. Otemete obonyonge, kagoaka esimi mwaigwete eclip eyio, kagoakera abasikari bande esimi, omonto orenge nere ang'e akamorecord, kagoteba ng'a babwate abamura bande bonsi bakoba ang'e nainche babaite bakwe. Bakamention omomura oyomo okorokwa Nyakwama, oyonde okorokwa Japhet, bare ikomi na bane. Ng'a lasima tobange ne chinguru, lasima tobanyore nonya ne account yokobaiki koti, tari lasima ekina tobue. Ng'a egento gia kabere abasikari bare osimba barusigwe ororo togore chibunduki togende tobeke bwoye nari toramobwate. Mwaigwa ekiripo ekio? Taete mbabori. Nyasae nomuya, ekiagera omokungu obo nagonya goaka esimi, kumbe nare iga iga omosikari onde omotapeti. Nyasae nomuya, enkobabori, mong'ing'ore ase amasabo aino. Manya nonya ne chisegi echi moroche chikorwana, amasasi akorutwa, ebi bionsi pi nebinto babangete, lakini ase amanyinga a Yesu Kristo, esegi lasima toribue. Ekogoteba afadhali tokwere para iga aria ntokwere nyomba. Nonya amakweri, abanto mokweti amakweri, etose togotara abande tokwete. Emechando yoka tebaiteti yakori. Abanto baminto, motware omoyo omokong'u tokonye gusii yaito. Specifically Boitang'are. Mbuya mono Nyasae abe nainwe. Mbuya mono. Thank you.